veel . Nii. Ma olen nii 66-aastane . Nii. Aga kuidas oleks sellega mitu korda nädalas ma tohiksin seda nahast kraadiklaasi kasutada ? Nii, nahast kraadiklaasi te võite kasutada täpselt nii mitu korda, kui korda nädalas on ta teil kätte saadav. Mida rohkem, seda uhkem. Sest mina ütlen küll niimoodi, et teie vanuses prouadel tihti peale tuleb seda nahast kraadiklaasi otsida kas naabrinaise käest laenata, muidugi naabrinaise teadmata või veel kuskilt. Aga kui teil siuke asi käepärast olemas, siis laske aga käia. Väga kena. Nii et palju õnne teil sel puhul. Suur tänu teile, jääd õhtut. Aitäh, aitäh. Ja hakkake kohe kasutamisega pihta, nii kui meie saade ära lõpeb. Saade vaadake ikka lõpuni, eks ole? Oleme kokku leppinud. Väga hea.